years old female present with the left arm swelling and pain. وهذا الام ار اي مالتها. نور اياد. نعم عمي. يلا بنتي. ماشي 16 دكتورة. سنة عندها سؤالي. بس دزوا له رسالة قولوا له على راحتك، هسه احنا عندنا الكيس اذا يريد يدخل ويانا بالنسبة لشورش حما امين. واحد من زملائي دز رسالة يخابره. نعطيك another sequence دكتورة؟ اي والله دكتورة ماشي لي. بلين ما عندك فرقان. ما عندي اي موجود. بلين اكس راي. بخلي تشوف لنا هسه هذا نوربا. بعد دكتورة ايش عندك؟ هاي sequence. كونتراست دكتورة عندك؟ اي موجود. فرقان عمي يعني ما تقدرين فرقان اذا تقدرين بهاي المربعات اللي فوق افتحي لنا في مربعين وخلي البري والبوست واحد بالصف الثاني. وين دكتور؟ هاي المربعات اللي بعد الشاشه. هذا؟ يسار يسار يسار. هذا المربع بأربع مربعات. دوسي عليه اختار مربعين، اختار اثنين. ايه يلا اوكي. خلي البري والبوست. عندنا multiple section MRI coronal and axial وال pre and post contrast enhanced. There is وين البوست؟ هاي نفس السيكونس اقول لك فرقان. نفس السيكونس ولازم تفعلين. دوقفي على واحد من المربعات. وقفي على واحد من المربعات وروح تجيبي الكونتراست. الاثنين كونتراست جني؟ لا مو اثنين نفس لا بس وقف على المربع هذا بس هو نفسه على الشاشه. واحد؟ على الشاشه وقفي كل اسوي كل شيء بس وقف على الشاشه. هاي على الشاشه. وروح اختاري السيكونس البوست كونتراست بس دوسي عليه. هذا البوست كونتراست. هذا انطيك سبتنس شورش. زين دوسي على المربع الثاني واختاري البري. على الويتنج روم. نفس الشيء ذني بس بابا دفع لي واحد وهذا نفس الشيء ما مكتوب كونتراست. ايه هسه بريان بوست. يعني there is intramedullary lesion extend from the head of the humerus to the midshaft of humerus. Heterogeneous signal intensity in T1 ويعني كأنه عندنا ماخذ avid enhancement بالبوست كونتراست. يعني كأنه الكورتكس عندنا intact ما يعني وعمي كأنه صاير irregularity بالهيد اوف هيومراس. دكتورة شوية مشي ولو زاح معليش.
ارجعي لنا. اوكي كأنه صاير عندنا مثل الاكسبانشن بالبروكسيمال هيومراس. ما عندنا فد ساين اوف فراكتشر. يعني اذا تشوفين الكورتكس انتاكت. عمي بس لا يعني هاي المنطقة اللي صاير شوي اكسبانشن بيها كأنه اكو فد يعني كورتيكال، يعني مو يعني ما اقدر اقول عليه سكالوبينج، يعني اكو فد. ارجعي والله دكتورة مشي. لا عمي بهذا البروكس يعني بالبروكسيمال هيومراس كأنه اكو مثل اللاميليتد يعني كورتكس. اكو بريوستيال رياكشن، اكو سوفت تيشو ابنورماليتي. سوفت تيشو ابنورماليتي عمي ما عندنا. زين. بس اكو عندنا هاي هنا هسه هاي المكان اكو شوي بريوستيال رياكشن. بس بالبروكسيمال هيومراس عمي. أنا أهم شيء ما ذكرتي. ها عمي هذا اللي يعني نارو زون او وايد زون اوف ترانزيشن. طبعا هذا يعني مو مهم، أهم شيء هو لا طبعا مهم عمي يعني وايد زون اوف ترانزيشن هو هذا. وايد زون اوف ترانزيشن اللي يروح ويا من؟ يعني ويا المالجنت يمشي. ويا المالجنت. والكورتكس كومبليتلي ابنورمال بيتي. كورتكس كومبليتلي مو تشوفين سكشنين الكورتكس انتاكت والباقي تعوفي. هذا السكشن صح هسه هذا اصلا كومبليتلي ايتن اب الكورتيسز. زين. الكورتكس يعني بالاضافه الى الاندوستيال كورتيكال سكالوبينج يعني. اسكالو. تمام. كل الفيتشرز مال شنو هاي؟ هي كلها تمشي ويا مالجنانس عندنا عمي. اول يعني وهو هيك عمر عندنا 16 years old. يعني المفروض نحط اول شيء بالنا الاوستيوساركوما. الاوينج نقدر هم نحطها لانه هيك عمر تجي ويجي عاده دايافيزيال. الاوستيومالايتس عمي نقدر نحطها. زين. بس عاده يعني تمشي وياها بعد انه سوفت شو. ونقدر بعد عمي هي الانفكشن والساركوما. يعني هسه من تشوفين الكورتيكال الانهانسد سكشنز يعني جد اكو سوفت تيشو انهانسمنت اكو مقارنه باللي نون انهانسد. كلش هواي. فمعناه اكو اكستنشن اكسترا اوسيوس سمينا اكستنشن. يعني صح لو نور هو صح المين صح. انديكيشن مال نور هو المين انديكيشن مال ام ار اي تو شو ذا اكستنشن لان البلين فيلم عمود السوفت شو يقدر يقول لك انه هذا بناين لو مالجنت بنسبه عاليه. صح عمي. تمام. يعني هي عمي الفيشر كلها تمشي ويا المالجنانت. زين. انت خليتي اوسيوساركوما وانفكشن وبعد ايوينج عمي هم حطيته يعني هي يعني ويا العمر يمشي. وهم سوينا بريوستيال والمكان مالته همينه. الخطوه الثانيه شنو؟ الخطوه الثانيه بالنسبه لهذا المريض عمي اذا ورك اب سيتي مثلا نسوي له. فورورد. يعني سيتي اوف وات؟ البرين؟ لا هو لا عمي هو المفروض احنا عادة هدول الإوينج يعني التشيست نسوي مثلا عادة يصير عندهم ميتاستاسيس. ايش قد نسبة يجون ميتاسيسز بالبداية هذول الاوسيوساركوما؟ اوكي شكرا. اتذكر والله عمي. ماشي يعني شكرا. بلسم. السلام عليكم. نعم عم. شلونك بابا؟ الله يسلمك عم.
نعم. شيلنا على السريع الكيس. عمو أنا دا أشوف بالتي 1 weighted image abnormal signal intensity hypo intense يعني compared to the bone marrow of the bone extended from the metadiaphyseal region down to the diaphyses. abnormal intramedullary مسوي abnormal intramedullary wide zone of transition مسوية mild expansion. أكو there is cortical breach. أكو abnormal periosteal reaction mainly in the proximal aspect of the humeral head. Also there is a soft tissue enhancing mass compared to the T1. ويعني medial و lateral soft tissue extension دا أشوف ما أدري يعني. The lesion seem to be on يعني aggressive lesion. الaggressive lesion هو 60 وهي female يعني 16 years old female. mainly نخليه أول شيء sarcoma. الإيزونوفيليك ما تمشي يعني إذا هو نمشي towards إنه يعني Ewing تكون well defined يعني تكون يعني مو بهيجي extensive extension. كأوستيومايلاتس ما دا أشوف soft tissue يعني lesion mainly bony rather than soft tissue element. يعني مثلا ما عندي cortical extended or collicut to the subcutaneous tissue. هو عادة الكلاويكا والانفولوكرام والهاي تشوفين بالام ار لو بالام ار اي؟ لا عمو بالسيتي نشوفها. بالسيتي. بس أنا شفت يعني سكشنات بالاكزيال يعني ما شفت اكستنشن للسبكوتينيوس. يعني من كانت تتقلب بالاكزيال ما شفت اكستنشن للسبكوتينيوس تشي. وبيشنت برزنتيشن أنا ما أسأل يعني الفرقان بيشنت برزنتيشن جاية شنو عندها برزنتيشن؟ swelling swelling بس swelling كل شيء ماكو. ايه swelling وهي يعني خلي يعني تيومر. next step مثلا اسوي لها سي تي تشيست ونشدسهم بايوبسي نشوف شنو هذا الليجن. او اكس راي تشيست اذا يعني مو موجود سي تي تشيست اكس راي تشيست اكس راي يعني. زين هسه شنو يعني differentiation between هذا فد كرونيك خلينا نقول انفكشن عن المالجنسي. طبعا الليمفوما يو انكلود بالديفرنشيشن. ليمفوما نعم ليمفوما بس الليمفوما مينلي لارج سوفت تيشو ما تجي واكو بيها اكستنشن قليل يصير للبون. زين فهسه احنا بقيت خلينا نقول شورتنج ديفرنشال دايجنوستيك انفكشن وبين انفكشن التيومر والتيومر التيومر مالجننت ما تيومر. هسه انطيني فد نقطتين انه تقول لي هذا تيومر rather than infection. عمو اول شيء انا هسه دا اشوف الفات بلين ومينلي بالانهانس الفات بلين ديسبليست هذا دا يمشي ويا التيومر بينما لو كان عندي انفكشن الفات بلين it will be disrupted. يعني وبعد هاي ثاني شيء مثلا بالبون بالتيومر يعني عمو extensive extension يعني يعني ما ادري يعني ما يعني هذه اللي جت ببالي بعد ما ادري يعني. يعني الانفكشن همين عادة يصير وياهم collections يعني خلينا نقول paraosteal collection reactionary مثلا بالجوينت همين يصير ممكن فيوجن وهذه. بس النقطة اللي ذكرتيها احتمال السوفت تيشو is very important. ايش قد نسبة ذول الاوسيوساركوما at the presentation يجون عندهم positive chest secondary؟ ما أعرف أنا أذكر 30% ما متأكدة بس من عندها. اوكي شكرا عيني. بس استاذ رعد سبب آخر إنه هاي ديفينتلي تيومر لأن هو هذا المريض مفحوص بمستشفى الأمل. بني اكيد كل اللي يروح لمستشفى الامل هو يعني وين لا والله مو شرط يجوز الريفيرال خطا يعني. اوكي نروح على فرقان بنتي احكي لنا على الكيس واكيد مسويه توك.
نعم دكتور. دكتور هي 16 يلا. years old female present with the left arm swelling and pain. سوينا لها الMRI لقينا lesion undefined infiltrating the head of the humerus and the proximal depths of the humerus. Hypo on T1 and hyper on T2 and heterogeneous post IV contrast. بعدين البيشنت يعني من سألناها تعرفين مسوية MRI ومسوية هيستوباثولوجي فلقينا بالبايوبسي إيوينغ ساركوما. عندك البلين فيلم مالتها؟ إيه دكتور أنا سويت لها. زين فرقان هسه هذه اليوينغ ساركوما بيها ستيجنج لو ما بيها؟ دكتور no specific staging for Ewing sarcoma. صح. يعني ماكو specific staging. هاي دكتور الإكس راي مالتها. ما طلع شيء. ما طلعت. انهي الشير وسوي شير جديد، يعني انهي الشير مال هذا الكيس. هسه دكتور طلع؟ اي طلع. كبري بابا. هاي المكبرة هنا. يمك فوقها اي. دكتور هاي الإكس راي مالتها من undefined lesion. شوف الفرق بين الاكس راي والMRI. اي يعني هنا يعني ولو ما اعرف عن التايم اللي ماخذيه بنفس الوقت مال الMRI دكتور او أنا خذيته وسويت لها إكس راي بيدي نفس يعني انتم هنا من تشوفه subtle changes من تباوعه. طبعا اذا ما تركز انت على الكورتكس شوف الثينينج مال الكورتكس at the site of the tumor مقارنه بالميد شافت. يعني اكو كورتكس واكو مدله فهنا الكورتكس almost completely eaten up. يعني ما عندنا احنا هيك كورتكس بالذات باللونج بونز. واكو هذا الاندوستيال سكالوبينج والهذه. ف يعني بالنسبه اذا واحد ما معود عينه على بلين اكس راي وخالي بباله الكورتكس والمدله بصراحه غير يعبر عليه هذا. يعني زي كتبه نو فراكتشر وقبل مثل ما يحصل. على كل انت مسويه توك مو بنتي؟ اي عم حتى نروح على التوك همي انا اسوي ستوب شير. ما طلع مو؟ شنو؟ هو انت وين سوي ستوب شير لهذا وتروحين عليه تسوين شير جديد على الباوربوينت. دكتور شارش ويانا هسه انت؟ نعم استاذ. شلونك؟ والله زين الحمد لله. شنو الاشكال اللي صار؟ والله ما بعرف دكتور، يعني الانترنت ما بيها مشكله والكمبيوتر اعتقد بالايباد اكو مشكله بالايباد. هسه هالمره احاول من الايفون وان شاء الله تنجح. دكتور انت طلع عمي محسود هذا ما لا بعده. هذا التوك مالتك هالقد ما حلو ومرتب وبمعلومات. والله دكتور يعني كلش طويل يعني محسود انت محسود. العيون متوجه عليك. صار مرتين صار اشكالات. هسه دكتور طلع؟ اي طلع. تفضلي بابا تفضلي دكتوره فرقه. Good morning everyone. My name is Farqan Sabih. Talk about Ewing sarcoma. At first of all, we'll take a brief history about this aggressive tumor. Was named after Dr. James Ewing, who identified it in 1921. Was originally termed as diffuse endothelioma or endothelial myeloma, currently part of the peripheral primitive neuroectodermal tumors as it shares common cytogenic translocation of the chromosome 11 and 22. Ewing sarcoma is part of the larger family of tumors that's called Ewing sarcoma family of tumors, in which Ewing sarcoma and the primitive neuroectodermal tumor were originally thought to be two distinct entities. However, it's now accepted that these tumors are part of the same family, which also include adult neuroblastoma and a skin tumor, malignant small cell tumor of the chest wall. They are malignant round cell tumors with 5 degrees
of the neuroectodermal differentiation that exhibit similar imaging feature. They account for approximately 6 to 8% of the primary malignant bone tumors, with Ewing sarcoma is the second most common malignant primary bone tumors of the childhood after osteosarcoma. Ewing sarcoma, it typically arises from medullary cavity with invasion of the Hubbardston system. They are usually present as mouth-eaten, destructive permeative lucid lesion in the shaft of the long bone with large soft tissue component without osteoid matrix and typically onion skin periostitis. It may also involve flat bones and appear sclerotic in up to 30% of cases. Now about epidemiology of the Ewing sarcoma. Ewing sarcoma typically occur in the children and adults between 10 and 20 years of age, 95% between 25 years of age, and has slightly male may be present. ESR and serum LDH level are also elevated. The main location of the Ewing sarcoma depend on the type of the bone, can be classified as follow: in the long bone, 50 to 60%, in the femur, 25%, and tibia, 11%, and humerus, 10%. In the flat bones, 40%, in the pelvis, 14%, scapula, and in the ribs, 60%, and this called thoracic Ewing sarcoma. As far as education within long bones, the tumor is almost always metadiaphyseal or diaphyseal. In the mid-diaphysis, 33%, metadiaphysis, 44%, metaphysis, 15%, and epiphysis, 1 to 2%. Usually, a single bone is involved, but multiple lesions occur at the presentation in 10% of the cases, and commonly later in the disease as Ewing sarcoma already metastasized to the bone. The main radiological feature of the Ewing sarcoma tend to be large with poorly marginated tumors with over 80% demonstrating extension into the adjacent soft tissue. It should be noted that primitive neuroectodermal tumor often extend into the bone, making a differentiation between them is very difficult. At the X-ray and CT scan, the appearance of this tumor is very variable, but they usually have a clearly aggressive appearance. Common findings include permeative with wide zone of transition 76%, laminated onion skin periosteal reaction 57%, sclerosis 40%. And this imaging of the left femur showing reactive sclerosis with permeative lesion and onion periosteal reaction. Another imaging also showing onion periosteal reaction like onion. The CT scan in this imaging showing permeative hypodense lesion and thickening of the cortex, and another imaging showing reactive sclerosis of the vertebral body. They may demonstrate other appearance, including Codman triangle that occur when the tumor causes periosteal reaction with advanced tumor margin, destroyed the periosteal new bone before it ossified, and cause raising new periosteus away from the bone, and this imaging showing a Codman triangle, and in fact this not full triangle. Speculated sunburst periosteal reaction seen in 50% of cases, but also seen in osteosarcoma. In this imaging showing mottled osteolytic lesion with poorly marginated edge and the diaphysis of the bone, and sunburst periosteal reaction and laminated periosteal reaction. Socialization, which means extraosseous invasion of the outer bone matrix with the soft tissue mass, and eccentric lesion with relatively small intraosseous component to properly represent the rare periosteal variant of the Ewing sarcoma, and this imaging showing cortical socialization and onion skin periosteal reaction, permeative destruction within medullary portion of the cortex of the mid diaphysis of the femur, and this disruption of the cortex creating socialization appearance is characteristic of the Ewing sarcoma. Soft tissue extension seen in 80% of cases, but the calcification uncommon seen in less than 10 of cases.
The MRI appearance in this imaging showing lesion hypointense on T1, heterogeneous post-IV contrast, and hyperintense in the T2 falsat. And this post-contrast will be heterogeneous. In the nuclear medicine, Ewing sarcoma demonstrated an increase in uptake on both gallium citrate and all three phases of technetium-99 methylene diphosphonate bone scan. This imaging showing an increased uptake of the left pelvic bone. Now about differential diagnosis of the Ewing sarcoma. Other Ewing sarcoma family of tumors like primitive neuroectodermal tumor that will have large soft tissue component with extension into the bone, but differentiation still very difficult from Ewing sarcoma. A skin tumor of the chest wall, osteosarcoma, in which have more open amorphous calcified matrix, classically perimetaphyseal, while Ewing sarcoma also occur in other locations, more prevalent around in knee and in the proximal humerus. In other locations like in femur, Ewing sarcoma is more frequent than osteosarcoma. Osteomyelitis will have well-defined soft tissue mass and sequestrum, metastatic disease, hematological malignancy, eosinophilic granuloma, and neuroblastoma at age less than 5 years. And this imaging will show a differentiation between 3 lesions in the Ewing sarcoma, well-defined soft tissue mass, and onion periosteal reaction. In the advanced osteomyelitis of the tibia and fibula, all defined soft tissue mass and sequestrum will be shown here. And osteosarcoma of the distal femur, well-defined soft tissue mass and radiating speculation of calcification within it. This imaging Ewing sarcoma of the left chest wall, and this imaging primitive neuroectodermal tumor of the right femur, but differentiation difficult from Ewing sarcoma. Another differentiation will be according to the age of the patient and the site of lesion in those less than 30 years. In the diaphysis, we will expect an Ewing sarcoma, and in epiphysis will metaphysis with epiphysis with osteomyelitis, perimetaphyseal osteosarcoma. And those more than 30 years in the diaphysis, we will expect multiple myeloma, metastasis, and lymphoma, and near joint surface and giant cell tumors. Now about treatment and the prognosis of the Ewing sarcoma. Systemic chemotherapy is the mainstay of the treatment, with the surgery and or radiotherapy playing a role depending on the location and the size of the tumor. What was once a uniform fatal tumor now has a respectable survival rate, although this vary with location. The spinal tumor, for example, have up to 86% of the long-term survival compared to the 25% of the sacrococcygeal tumor. The overall 5-year survival is in the order of 50–75% of the patient with local disease only at the time of presentation. The prognosis of the Ewing sarcoma is significantly impacted by the presence of the distant metastasis at the time of diagnosis, which is far more common for the pelvis, 25–30%, compared to the extremities, less than 10%. And metastases most frequently go to the lungs and bones in the equal proportion, and the spine most commonly affected bone and reference. And thank you. شكرا جزيلا دكتورة فرقان.